Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи преступленисем пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех Европа тата Америка ҫӗршывӗсенчен ял хуҫалӑх продукцине илсе килнӗшӗн явап тыттармаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саккун умӗнче пурте тан пулнине пӗлтерчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те йӗркене пӑссан уголовлӑ майпа айӑплаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра саккуна хирӗҫ пыракан финанс операцийӗсене тупса палӑртма ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Хальлӗхе терроризмла хӑрушлӑх кӑларса тӑракан ӗҫ тупса палӑртман. Ҫапах та пӗр кун ӗҫлекен фирмӑсем экономикӑна хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Вӗсем налук тӳлесрен тарса ҫӳреҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ҫак тӗлӗшпе 12 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене уйрӑмах тимлӗ тишкереҫҫӗ. Ҫапла вара бюджетран уйӑрнӑ укҫана ҫаратнӑ пилӗк тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Етӗрнери 22 хваттерлӗ ҫурта ҫӗклекен организаци директорӗ пӗр миллион ытла укҫа ҫаратнине тупса палӑртнӑ. Халӑхран пуҫтаракан укҫапа саккунлӑ майпа усӑ курманнисене те явап тыттараҫҫӗ. Правительство ҫак ҫитменлӗхсене тӗрӗслесех тӑрать. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пособисемпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе вара республика бюджетӗнчен кӑҫал 20% ытларах укҫа уйӑрнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсенчен, Европа, Канада, Австрали ҫӗршывӗсенчен аш-какай, чӑх-чӗп, пулӑ, сӗт-ҫу, пахча-ҫимӗҫ, мӑйӑр продукцине илсе кӗме юрамасть. Раҫҫее саккунсӑр майпа кӗнӗ тавара лавккари сентресене хумасӑрах тӗп тума палӑртнӑ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра та тӗрӗслевсем ирттернӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче, тӗслӗхрен, Польшӑран кӳрсе килнӗ панулмисене тупса палӑртнӑ. Утӑ уйӑхӗнче Латви шпротне тупнӑ. 3000 ытла тонна продукцие туртса илнӗ те тӗп тунӑ. Кун пек шыравсем малашне те пулӗҫ. Хӗрӳ линисем урлӑ кун пек тӗслӗхсем пирки пӗлтерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.